Timi küpülümi kümtsü lau Nimpeu Jisü Khristo itheno chekeu lo kivipetha pe küsaje ani. Khakütha tsala 68 lo Ampeu no ningu kümtsü tuchomro eno sasü ighitsike Alhou shikimthe. Eno itaghi titoi ningu sasü utsü nani kepi laju ani. Kunomo ado ye mthai keu pesü nongu kümtsü kümghatsü ani. Athoda hipau lo kümtsü no TV channel, WhatsApp, tipau lo jupkho no kümsü kimghei, tsala kipetsü la COVID küsü hipau khiji hikuva kepi, tiu no thogho thogho shi, June keu eno 18 shi keu khelu hange thono. Kunomo kuchou esü lo jupkho no, ado aghulo kiye, kutoi ankea, kupuna ye keshelai, Alhou tsala keu pipa ankea, kishi pipa ankea, ipikeu ye, juke kumo no kümsü keghi kümsü amoe. Yao no itaghi küpülümiqo kümtsü lo, ghutughi, shikumtoghi, o ningu itaghi, Alhou tsala iloghi mo kesha keu pesü shikumto ani. Yao no, nongu kümtsü pelo no ghi, ye khani khajilo ye, Alhou tsa thikhau tsüqhüpe, eno aye khasa thikhau tsüqhüpe no, tipaqo lo kimighi phughi, eno phujughi khüpeni shiani. Kunomo ado mthai, Ampeu Jisü no Olive toghi lo iqha akela pa khopemiqo no, pa suhu pengu no, pa vilo enjoy. Ampeu, ado aghulo kiye kugho kea, no ye kugho ighi ningu salu nani kea, eno atughudo tipau ye ningu akishipu ithi nani kepi Ampeu Jisü vilo enjoy. Ampeu Jisü no panongu vilo pe. Tipa tsala eno tipa tughudo ye kunomo mthai, kungumghi mthai. Eno anughi mthai, ikemu apuli kino ithi ani ipi pe. Kemu nongu ye kuthokupu ye alo, kughengu, ado aghulo ki tipau ye kugho kela mtha ke, noha ghulo kela ghi, kümtsü no külaku kushia, kümtsü no chisha lo kughuno sha kela no, ami, azü no imi ighi keu, nongu kümtsü no ithi ani. Yao no, ado aghulo ki tipau hu, nongu pelo no ghi, kuthokupu lo tsü lo ghi, khepeni shiani. Kuno ado aghulo ki tipau kukuno cha ipi nongu no ithi nikeu ye, o aghi kishi sütsa chulu nani, ma ye kichileu küla kishi sütsa chulu nani, ayeghi küghütha sütsa chulu nani, pükhümi keu, akithi, asagha, tipaqo nongu no chulu nani, kemu nongu ye, isho phukhu biani aye, nongu ye akumtoshi, tipaqo tsükhütsüva sheno hukhela jalo ipi, Ampeu Jisü no pikeu ningu no ithi ani. Atughuno asodo hipau lo, Ampeu no panongu vilo, o cho, timi nu, ighi kelo ghi tihu toi shi nani kene, ikehu, kuno ighi nani kela mtha ke, nongu ye, itehi ighi nike toi, thano ighi nike toi, aghini ighi nike toi, kugho kela mtha ke, kuto pesü, hukhe ake toi, kiu küxü küpülü shimasa kepi, Ampeu Jisü no tishi, pa khopemiqo shikumto tsei. Ampeu Jisü no pe, ye nongu no kuno khukubono miniu vengena tiye mütsü tusho ichapi nongu no ithi cheke toi. Kuno nongu no aye khala, asha kishi sütsa, pükhümi sütsa, akithi sütsa, aküsü sütsa, ma kiu kena, kichileu küla kishi sütsa tipaqo chiluni kena, tiye ado aghulo ki kukuno cha kepi nongu no ithi masa ipi, Ampeu Jisü no tishi, pa khopemiqo shikumto tsükeu ningu no ithulu ani. Kuno Ampeu Jisü no ayeghi hipau khive kungu ghala ikuve kena, pano phipa kihu kishi shikupu nani kena, pa khopeu Johan lau piyesü tsükeu ningu no piyeküsü akedo 6, ajo 1 lono phiso kela ithulu ani. Piyeküsü hipau ye ningu kümtsü no ithi akeu ye, Johan no Patmos züdo yeghi lo akelo no, Alhou kungu nihetsü ithulu keu ke. Ikeu Johan lau piyesü keu, atughu ningu no ithulu akeu ye, Ampeu Jisü no mekha pa keu likhi küzü kaku tipau la phekela, atughu ithulu keu ye, kichileu küla kishi, false peace, ipikeu la pheloe. Aye khala kichileu küla kishi kutomo ighi nani, kichileu tsa kutomo ighi nani, ina tipau shive tsüni, ina tipau mlave tsüni, ina tipau sighi tsüni, no nogha khuti shive tsüni, eno nongu dolo tishi, no küla kishi shive tsüni keu pi ighi nani, ikemu, o kichileu kihu, panongu küla kishi tsa, eno, pana tsa le tipaqo ye, ado omoe ipe. Ado kusho omo no itaghi, Alhoksa ighi kheve nani keu, ningu no tikcho pu ithulu ani. Aye khala, lakhi no lakhi sasü ishe küla kishi shive pu itaghi, thoghi ye aghi shuve keu khiji ani kea, thoghi ye vekhi kile ve keu khiji ani kea, ningu no tikcho pu ithulu ani. Itaghi, Ampeu Jisü bheri tino, akiniu supho kelo ye tatli, aye khaghi shi war tipau la pheloe. Aye khaghi shi ningu kümtsü no ithi ani. Hile ningu ye COVID-19 sasü, virus hipau sasü küpüghü ani. Ikemu, agha khu khamla ye aghi shi ani. Agha khu khamla ye aji kichi pengu ani. Ma ye khe ningu kisüghü lo China ngo India pama ye Ladakh lo itaghi line of actual control lo kimkhe kile pengu ani, aghili kuthu ani. E titoi keu sa ningu no chilo anani, ena itehe ningu no shola keu ghi tipaqo shola ani. Ampeu Jisü no itaghi pano süpho keu aküthü tipau la phekela tilihi ithulu akeu ye, aye khala pükhümi keu tipau la pheloe. Ike pükhümi keu hipau ye, chukipu shokipu kahali keu, momu pükhümi keu hipau ye, itaghi ningu no hipau dolo, thülha kuno iripu keu toi, India gha khulo, ma ye keu toi, African ye ghila, aki alu kütsave tsa ngena tipaqo chilo ani. Pükhümi keu hipau ye, pakütha keu lono ningu khuju ani. Itehe loi atsala lakhi la, aye khala pükhümi, chukepu shokepu lono thive akeu, kaha keu lono thive akeu, laktsini khau thive ani pi, ningu no tipaqo kümtsü ithulu ani. Ikehu, hilihi, aküthü la phekela aye khala pükhümi keu tipau hu, la phelu keu ningu no ithulu ani. Ma ye itaghi pano, abidiu la phekeu lo kela, ayeghi kütha, ena akithi tipau la phelu keu. Ayeghi kütha hipau. Alokuthu lo ningu no chula cheni pu, kiti temo ningu lau ghi gha cheni. Hipau dolo ghi ayeghi kütha ighi. Yemu kutomo no tipau mthave, yemu ayeghi kütha ighi pani. Ma hipau dolo cyclone kije ghi, ipu Odisha lo, ena West Bengal lo, aki alu kütsave keu likhi kumono, timi ghi akhi sho pithive keu ningu no ithulu ani. Ikehu, Ampeu Jisü no phipa keu hu, PX lo, Johan lo 17 lono PX keu hu, shikupu akeu ningu no tipau ithulu ani. Eno, hilihi, ningu no ithulu akeu, aküsü ishi ningu no akithi, aküsü vecho no akithi süghütsa akeu, kije hitile kheva kea, aye khala, lakini shou thive akeu ye, mlamgha tsa kumoe. Kihu, hili ningu no phulu keu ye, aküsü jeli kutomo ighiva kemu, akhoto shi itaghi ishi, China lono hi coronavirus ipeghi akeu kha kelo ye, China lo likhi no, aküsü lhoksa ipeghi keu, Asian flu keu ghi China lono ipeghi, SARS keu ghi China lono ipeghi, bird flu keu ghi China lono ipeghi, ishi coronavirus hipau ghi China lono ipeghi ani. Ipu PX kikla phipa keu ye, China gha khu hipau ye, Antichrist gha khu shena. Hipau no akumto shi Christian sasü kumjo nani. Ena shekhala hi China hipau vecho no, ighono kikhi kila ghi kishi, Christian sasü aghi shingikeu tipaqo kuchou pu ye pani, ena tiye Armageddon ghi shi ipikeu ghi ithulu ani. Shiaye küpülümiqo, ovekeu lo pulo shokhe akau lo, Alhou tungkupu Ezekiel, pano Jerusalem ye, ikhiqiveni kezülo, kughenguno Jerusalem kütsa veni shi angena Alhou no, palo, yesütsükeu Ezekiel no yepa keu, Ezekiel akedo 14 ajo 12 lono phiso kelo ithulu akeu. Alhou no Ezekiel lo ple, ye agha khula kina izüla akhine shive kelo niye kutulu nani kesha, kikhi kila khine shawa ke, ighono kuchu bektsüla keu khine shawa ke, niye te kutulu nani kesha, kutu mlai. Ipa Alhou no Ezekiel lo pikeu ye, ye panongu no, kaghi Abraham ghula kila, pa tikishiu Lot, nongo chekeu Sodom Gomorrah tipau pahave tsingela, Abraham no ilau khunju keu toi keu, panongu no ilau ghi khunju ani kemu, Abraham ghula kila shive tsükeu kuta, ena ishi panongu lau shini akeu kuta ke. Yaono panongu no khunju aghi namu, niye ishi ye, tipau ye niye, khochile tsümai. Ikemu, panongu ghola, Noha toi keu, Daniel toi keu, Job toi keu aghi aye, panongu ye khulupeni, ikemu panongu kighi jelo no, kütami ghi khalutsü lepke niye shima kepi, Alhou no tishi, Ezekiel lo pikeu ningu no ithulu ani. Ike Alhou no Ezekiel lo pikeu ye, ye panongu no imkucho shimo va ke, ino yu chopu püzü, panongu, achoku püsü chekeu laghi, shipsave tsünani, ishi ningu tisho lange mukesha. Achukupu ighi chekeu laghi kümtsü la khava keu mukesha. Ovekeu lo Jerusalem kütsa veni kezülo ghi Alhou no tishi Ezekiel vilo pikeu ningu no ithulu ani. Achukupu süghü chekeu laghi shiphave tsünani. Ino pükhümi keu pu püzü timi ghi pichepighi ghi pithive nani ke. Noha ngo Daniel eno Job pano küthü no tilihi kha aghi namu panongu ye akivipu shikeu, panongu no akivipu shikeu ye pano küxü likhi khaluve nani. Ikemu kütami khamla. Khuno no Noha ngo Daniel ngo Job no toi kha aghi ngeno ye panongu ye khaluve nani thono. Ikemu panongu kighi jelo no kütami ipikeu ghi te, kütami ipikeu ye te, khilemu shiluni chemo ipi. Akughu Ampeu no piva ipi Ezekiel vilo atsa tipau pikeu ningu no ithulu ani. Itaghi Alhou no itaghi keu Ezekiel vilo pikea. Ino tugha shi pu püzü timiqo pithive keu likhi kumono. Ino itaghi aphughi lakhi lono lakhi lo katha sü penikeu kicheghi züghi shimlave kepu ino puve tsünani, ino lakhave tsünani pi Alhou tsa tipau Ezekiel lo pe. Ishi ningu no shola ngi pungusha. Ningu ye kicheghi züghi shimla va kekuma kesha. Lakhi na lakhi lo phughi lo ungyu ghi shimla va kekuma kesha. Shikpo ane. Itaghi Alhou no keu Ezekiel lo pia. Momu ina aghi kishi tipau gha khu shou sighi luvi. Aghi kishi ghi Alhou no keu. Aghi kishi ghi sighi luvi. Keu ite shimkhiwa. Ikemu, ye China ngo, India pama kimqhe kile pe ngo akeu kikle te kümsa kimshi pu shanu shi. Eno ite ye, China ye itaghi Taiwan ghi sasü küpünani, Hong Kong ghi sasü küpünani, itaghi American ghi sasü kitila itaghi amlo kümsü kümtha kile pe ngo ani, ike tito ikeu no ashekha ghile kaha choi. Ike athoda südo hipau lo. Aghi kishi ghi shivelve. Itaghi Alhou no keu Ezekiel lo pia. Momu ina kithe küsü. Choi, tipau gha khulo pu nani. Kithe küsü. Ningu ishe kithe küsü shola no we. Kithe küsü. Coronavirus. Eke uhili he. Alhou no Ezekiel lo piu ghi. Ino kithe küsü tipau gha khulo pu ni. Eno pu kelo, lhokhu kekumo no timi kümtsü, pichepighi kümtsü, pithive nani. Itaghi hile he, Alhou no itaghi Ezekiel lo pikeu ye, pükümi ye, pükümi ye, pükümi ye keu puni, pükümi ye tipau ye sübotsani kütsa vekeu likhi kumo. Ikemu pükümi ye tipau süghi vengeu ye, ishi pi ake toi, lhokhu kuno tipaqo kütsa vengeu. Ishi thela ku igana ku toi kütsa ve angena ini shel ke toi tipaqo kümtsü shola nuwe. Ikeu ino iwaghi mepu aksa aksau pesü, biti pesü Jerusalem lo puni, eno tiye aghi kishi, pükümi ye, tighashi, eno küskini, timi ashaghau, aphi phishi kütsa ve peni keu. Küpülümqo, ayekha keu shi angena ningu kümtsü no ithulu vai. Ina veke toi, ayekha la pükümi ye keu lono, timi atsa la laktsüni thive ani. Aghi küthai gani. Ibo ti ningu no sholani. Ma ye cyclone ighi pu toi kütsa va keno tighi ningu no sholani. Ma ye ulo South Africa, momu Africa ni ighi la, thela ku ighi po, aghi po asübo kütsa ve aghi tsa pe aghi la itaghi India la ghi thela ku tipau ighi va. Eno chula akeu kikla ye, ita thela ku tipaqo hu itaghi North East la ghi ighi veni chene pi pe ani. Ma ye ite ye ashaghi kishi tsa pe ani ke. Huthuve keu ye kumo kemu kimqhe kile pe ngo akeu. Line of Actual Control Ladakh la, China mu India me. Ushi aghi shine mgha pukishe, ushi süphan pukishe, ushi kuto pe ngo akeu. Cho küpülümqo. Khunomo ado ye mthani. Ikemu Ampeu Jisü no pipa ke toi. O nongu no khubo miniu ve aye tiye mtsü tushoi cha pi ithi cheke toi. Nongu no kuno ado aghuloki hipaqo sütsa chuluni, ithuluni, nongu no sholuni keno, o aghuloki ye kupunu va kepi nongu no ithi masai. Tighenguno nongu kümtsü no kutokughoi eno kutokupu itsü khütsüvai shi alo pi Ampeu Jisü no shikümto tsükeu tsa hipau pesü. Küpülümi kümtsü kümgha tsani, Alhou tsa chikumi kümtsü kümgha lupeni, ado ye kughokela mthai. Amen.